Цӕгат Ирыстоны скъолаты гом кӕнынц «Точка роста»-йы ног центртӕ. Ныр ахӕм ахуырадон фӕзуат фӕзынд Джызӕлы дӕр. Ног технологитӕ ӕмӕ нырыккон кусӕнгӕрзтӕ. Сывӕллӕтты гӕнӕнтӕ раргом кӕнӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фӕсурокты скъоладзауты бон уыдзӕн ахуыр кӕнын физикӕ, информатикӕ, технологи, уыимӕ ма кусдзысты хи проекты райрӕзтыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Робот райхалын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнын, компьютерыл бацӕттӕ кӕнын ӕртӕнысанон модель ӕмӕ йӕ 3D-принтерыл рауадзын. Чызджы фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн фӕзынд ног гӕнӕнтӕ. «Точка роста» курдиатджын сывӕллӕттӕн фадат дӕтты, цы хъуыдытӕ сӕм сӕвзӕры, уыдон практикон ӕгъдауӕй сӕххӕст кӕнын. Ацы наборы ис бирӕ алыхуызон детальтӕ, датчиктӕ, модультӕ ӕмӕ нын пайда сты, мӕнӕ хъӕуынц уыдон уый тыххӕй, цӕмӕй мах мӕнӕ роботтӕ ӕмбырд кӕнӕм. Мӕнӕ ацы робот сӕмбырд кодтон ме мбалимӕ, Аврамимӕ. Центры сывӕллӕттӕ фӕархайынц фӕсурокты. Ныр скъоладзаутӕ раздӕрау сӕ хӕдзӕрттӕм нӕ тагъд кӕнынц, фӕлӕ ардӕм. Нырыккон кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕныныл уайтагъд фӕцалх сты. Уыимӕ ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Скъолайы бӕрӕгбоны архайдта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Мӕхъиты Людмила. Сывӕллӕттӕ радзырдтой центры куысты тыххӕй. Уазджыты базонгӕ кодтой, ныридӕгӕн цы базыдтой ӕмӕ сӕ размӕ цы гӕнӕнтӕ байгом, уый тыххӕй. Куысты мидӕг равдыстой сӕ фыццаг роботты дӕр. Для того, чтобы вы имели возможность реализовать ваши способности, создаются эти лаборатории. Мы со своей стороны очень рады и рассчитываем на то, что еще одна такая современная территория позволит вам и стать в школе еще более интересной и привлекательной для вас. Ахӕм центрты кусыны тыххӕй ахуыргӕнджытӕ ацыдысты дӕсныйадуӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ технопарк «Кванториум»-ы бындурыл. Курсыты сын радзырдтой ног ахуырадон технологиты тыххӕй, сахуыр сӕ кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ раст архайын. Ахуыргӕнджытӕ тынг бацин кодтой уыцы цифровой оборудованийыл се ппӕтыл дӕр ӕмӕ алы предметник дӕр физик, химик, биолог райдыдта йӕ ахуыр кӕнын инструкцитӕм гӕсгӕ. Дарддӕр та сӕ ахуыр кодтой сӕ курсыты, кӕцытӕ цӕуынц ӕртӕрмӕ. Цӕгат Ирыстоны федералон проект «Нырыккон скъола» ӕмӕ национ проект «Ахуырады» фӕлгӕты 2024 азмӕ сараздзысты 141 центры. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.